Hey yo, step dans le projet comme escalier du HLM minutie dans l'opération mode ouvrir du couteau mon pote. Tellement sur la scène paraît qu'il brise le service. Les bâtons vont tasser les chaises. Emmanuel glisse sur le beat comme un canon dans l'eau. Tweetbug, saumon doré, j'tends la poêle pis ça saute dans l'eau. Maquillé mais rate surtout pas le show. Si t'as fret à 2 degrés, tu vas nous voler l'air chaud. Let's go! Bouge un peu pour réchauffer tes orteils. Si t'avais des votes cheap, l'on passé cette année, faut tes orteils. Let's faire ballon caviar, roman galimard, une paire de patins d'œufs, juste pour faire du buzz en patinoire. Un show, c'est plus que juste pour faire un check. Body surf sur le public. On est les plus cool des rappers, on est pire que les punks. Mais les métalleux nous adorent quand on marche comme un drum.